Sabar. Mari kita coba maju lagi. Wih. Halo guys, kembali lagi bersama saya si Hans Gaming. Dan hari ini kita akan bermain game The Revenge of Sniper Man. Dan untuk game yang satu ini sudah dirilis di tanggal 14 Mei 2024. Berarti tiada kata terlambat untuk bermain game yang satu ini. Ya sudahlah kalau begitu, mari kita mulakan bermain game The Revenge of Sniper Man. Play game to. Dan seperti yang kamu tahu, di sini ada beberapa map yang kita boleh main, tapi kita akan coba main di map pertama terlebih dahulu. Let's go. Kita next. Dan selamat datang di game The Revenge of Sniper Man. Lala, ada AK, ada sniper. Loh, tidak ada pistol. Oke lah kalau begitu. Mari kita coba jalan terlebih dahulu. Lala, tempat ini seperti tempat peperangan ya. Oke lah kalau begitu. Di manakah musuh kita? Sabar, sabar. Kita coba cek-cek terlebih dahulu guys. Ini game baru nih, tapi sudah diupdate. Halo, saya mau nunduk, gimana caranya? Oh begini, oke. Oke, nice. Cukup bagus juga ya ini game. Lompat gimana caranya? Oh, begini lompat guys. Nah, oh itu dia. Woi. Oke, sip. Baru awal-awal game sudah ditembak ya. Jangan begitulah. Peluru mantap. Oh, oke. Jadi setiap kali kita membunuh musuh, kita akan mendapatkan peluru. Bagus, mantap lah kalau begitu. Woi. Sabar woi. Nah, apa tuh? Kita dapat peluru. Tadi sepertinya dia guna shotgun. Ya, menghilang dia. Oke. Kita reload dulu. Masih awal game guys. Oke. Di manakah musuh kita selanjutnya? Yo. Di mana musuh kita? Yo. Apakah saya harus naik ke atas? Sepertinya. Betul sekali. Kita perlu naik ke atas guys. Oke lah kalau begitu. Mari kita maju ke depan lagi, saudara-saudara. Mampus lo, mamam itu. Peluru. Nice. Item number 1, tetap item number 1. Jangan lupa itu guys. Item number 1. Sabar. Di manakah musuh kita? Reload dulu. Oke, sabar. Kita coba guna sniper. Apakah kita bisa zoom musuh dari jauh? Sepertinya tidak ada musuh dari jauh, guys. Tidak kelihatan. Guys, kalau saya terjun, apakah kita akan mati? Ya iyalah, ini kan tinggi. Kaum pemati guys. Hap. Aduh. Lompat. Lompat. Ya ketinggian. Guys. Turun dulu. Oke. Sip. Oke, sip. Untung kita tidak mati guys. Wih. Itu dia. Bro. Mamam itu kena headshot. Dapat peluru lagi. Lumayan guys, lumayan. Woi. Dima. Aduh. Mamam tuh. Sabar. Woi, siapa lagi tuh? Mamma mia, Lazatos. Nice. Aduh, health kita berkurang. Tapi
Wih. Wih. Untung. Wah. Hah? Apakah kita mati? Sepertinya guys. Ulala. Mula lagi dari awal. Oke lah kalau begitu. Mari kita mulai lagi dari awal guys. Mission kita gagal. Di awal-awal sudah mati ya. Merepotkan sekali. Sabar. Hap. Nice. Mampus lo. Gak bisa mati deh. Aduh. Susah boy. Oke. Nice. Yang penting dia sudah mati. Jadi kita tinggal maju saja. Ataupun lari. Oke. Wih. Wih. Sip. Reload lagi. Oke. Yang penting kita ingat guys, gimana jalannya. Oke, kita harus naik tangga. Naik tangga. Oke. Di sini. Di mana itu? Oke, sip. Wih. Oke, sip. Dapat peluru, ambil. Nice. Dapat peluru lagi. Oke, kita perlu turun di sini. Wih. Dari mana itu? Dari mana? Oh. Hah. Easy peasy lemon squeezy. Au. Yah. Mission gagal. Kalau kita mati, mission failed. Aduh. Mula lagi dari awal. Gimana ini? Ya. Sepertinya game yang satu ini tidak sesuai untuk dimainin. Nah. Gurau. Sesuai guys, sesuai. Tembak dari jauh. Lagi senang. Sabar. Oh, itu dia musuh kita. Dia masuk ke situ guys. Tidak boleh nih guys. Kita harus maju nih. Oke, sip. Ada peluru. Mantap. Kita coba jalan di sini guys. Apakah boleh? Hai. Kok miss? Aduh, miss. Mampus loh. Oke, sabar. Ambil. Oke, sip. Ini kalau ada shotgun lagi bagus guys. Tembak di kepala mereka terus tumbang. Ini kenapa di game yang satu ini tidak menyediakan Shotoganto? Hah? Why oh why? I need Shotoganto my friend. Oke. Sabar. Halo Bandung, ibu kota periangan. Mampus loh. Peluru, jangan lupa ambil. Nice. Oke, sabar. Ini kalau kita turun ada musuh nih. Ya kan? Aha. Oh, kosong guys. Ternyata tidak ada musuh di bawah yang menunggu kita. Oke lah kalau begitu. Baguslah kalau begitu. Hai. Wait. Sabar cuy. Sabar. Di mana dia? Di mana ke dia? Reload dulu. Sabar. Ada suara tembakan tadi. Weh.
Au, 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 au. Ya. Susah ini boy. Berulang kali kita mulakan mission yang sama. Kita mati, mulai lagi dari awal. Kita mati, mulai lagi dari awal. Aduh, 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 aduh. Sabar, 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 sabar. Apa jangan-jangan kita perlu guna sniper saja? Maybe. As a maybe. Mampus lo. Oke, itu dia musuh kita. Nice. Satu mati. Satu mati. Satu sudah tombang. Di bahagian sana tuh yang paling susah tuh guys. Di attack terus. Kita di attack. Sabar, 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 sabar. Oke. Mana musuh kita? Kosong ya? Oke lah kalau begitu. Mari kita naik ke atas. Sekali lagi. Mati lagi guys. Iya, mau gimana lagi? Mari kita zoom dari jauh guys. Aduh miss. Sabar, sabar, sabar. Heran. Kenapa bisa miss tembakan saya guys? Why oh why? Padahal saya sudah tembak dengan secara baik guys. Kenapa boleh miss tembakan saya? Tidak. Oke, sabar. Mari kita zoom dulu guys. Di mana musuh kita bertabuk? Harusnya ada. Mereka berkeliling di sini. Sabar. Kita coba. Nice. Nice. Satu mati, dua mati. Oke. Sip. Dapat peluru lagi. Di sini juga nih ada peluru yang dia kasih tinggal. Nih. Ambil. Nice. Di manakah musuh kita lagi, guys? Mari kita cari. Oh. Hai. Waduh. Mamam. Oke, sabar. Kita tunggu musuh kita. Salah. Kita tunggu nyawa kita full dulu, baru kita maju lagi. Ini bahaya nih kalau kita maju dengan nyawa yang sedikit. Yeay, mission complete saudara-saudara. Mission sukses. Oke, mari kita next mission. Sip. Here we go again. Kita di mission yang seterusnya. Oke, seperti biasa. Maju dulu. Siapa lagi mau maju? Ambil lagi. Sini kau. Dapat. Ambil. Nice. Oke. Sabar. Kita fokus guys. Masih ada musuh di sini. Mantap. Ambil lagi. Wait. Sabar. Easy peasy guys. Musuh kita seperti itu. Easy peasy lemon squeezy saja. Kita bunuh semuanya, langsung tumbang. Sabar. Kita tunggu di sini. Oke, sip. Tindakan yang bijak.
Oh, itu. Oke, oke. Dia datang. Dan kita langsung. Mampus. Tembak di kepala. Langsung tombang. Ini kalau ada Shoto Ganto lagi. Bagus guys. Terus kabum di kepala. Terus tombang dia. Sabar, sabar. Mari kita coba maju lagi. Wih, kaget gue. Tuh. Shoto Ganto. Shoto Ganto di mana? Shoto Ganto. Ini Shoto Ganto. Ya. Ya udahlah. Tidak ada Shoto Ganto, guys. Sayang sekali. Sabar. Waduh. Nice. Dapat dua musuh. Mantap. Dapat 2 peluru lagi. Mantul. Oke. Hai. Sini. Engkau yang kena, bodoh. Bodoh amat lo. Oke, sabar. Masuk lubang, keluar lubang. Mari kita maju lagi. Hai. Nice. Ambil lagi nih. Wih, di mana tuh? Oh my god. Lompat. Aduh, udah kuning. Nyawa kita sudah kuning, guys. Oh tidak. Dia di mana tuh? Oh my god. Woi. Dia di mana coba? Oh, itu. Pantesan dia di situ. Oke, sip. Kita hampir saja mati, guys. Tapi kita berjaya untuk bunuh dia. Mantap. Ulala, itu ada musuh tuh. Dari jauh, guys. Aduh. Mantap. Itu baru betul. Oke, sip. Mari kita maju lagi. Ya, ini tak boleh lepas, guys. Itu tak boleh lepas. Tidak boleh lepas tuh. Oke, sip. Ini juga nih. Aduh. Di mana jalannya, bro? Jangan-jangan di belakang sini. Ya, di mana, coy? Terus kemana ini? Kasih tahu lah di mana jalannya, bro. Kalau gitu kita coba ke mana ini, bro? Mau kemana nih, cuy? Oh, jangan-jangan kita harus lompat ke sana. Ke atas sini lagi. Susah, boy. Gimana? Tidak dapat. Tidak sampai. Oke. Kalau gitu di sini boleh? Tidak boleh juga. Ini bakal panjang nih durasi nih kalau begini. Bakal panjang durasi nih, guys, kalau begini. Begini, guys. Oh, tidak boleh juga. Oke. Gitu. Nah. Kita sudah tembus ke sini. By the way, ada penampakan tuh. Nice. Mantap. Mari kita maju lagi. Halo? Ada orang kah di sini? Sabar. Oke, sip. Mari kita coba ke atas. Apakah ada orang di atas? Sepertinya.
Woi, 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 woi. Woi, woi, woi. Jangan begitulah. Hai. Mission sukses. Mantap. Kita next mission lagi. Wow. Kita lagi di mana nih, guys? Ada batu-batuan, ada rumput-rumput, bunga-bungaan. Wow. So beautiful. Beautiful. Ada bunga, guys. Ulala. Grafik seperti ini, coy. Bro. Nah, dia mati di situ tuh. Waduh, cantik sekali, guys, bunga ini, guys. Jangan aku kacau. Mampus lo. Tidur sana. Jangan kacau. Saya lagi menikmati keindahan nih. Nah, keindahan alam yang sangat indah, macam di surga. Ulala, apa itu? Oh, musuh. Sip. Easy peasy lemon squeezy. Reload dulu. Kita dapat peluru. Ambil. Nice. Oke. Itu ada musuh lagi tuh. Aduh, miss. Sip. Oke. Waduh. Hai. Sip. Lumayan, guys. Kita jalan-jalan terlebih dahulu, guys. Sambil membunuh musuh. Enemy maksudnya. Oke. Oh lala, itu ada musuh lagi tuh. Hai. Mampus lo. Peluru ambil. Lumayan. Lumayan, guys. Dapat peluru percuma. Kita tembak dia ngedrop item, ya kan? Mampus lo. Oke, ambil lagi nih. Oh, halo. Nah. Dia juga mati. Oke. Dia maju, dia juga mati, guys. Itu kan musuh kita, jadi kita harus bunuh dia. Oke, sabar. Oke. Itu ada 2 musuh, guys. Sip. Nice. So far so good. Oke, sip. Mari kita coba maju lagi. Oh, sabar. Nice. Sip. Aman sentosa. Di sini ada banyak peluru yang mereka kasih tinggal untuk kita ambil. Mantap bukan? Mantap. Nah, hehe. Mari kita maju lagi. Oke. Mari kita maju lagi, saudara-saudara. Mungkin sepertinya kita harus naik ke sini, ya kan? Ini kan bukit. Kita boleh naik nih. Harusnya boleh sampai nih. Oke, sabar. Oh. Bro. Sabar, bro. Lo. Mampus lo. Tembak sembarangan lu, ah. Oke, ambil. Lumayan. Aduh, miss. Boleh miss, guys. Ini kan musuh kita nih. Ambil lagi. Mantap. Wow, tidak sangka, guys. Developer bisa bikin grafik game seperti ini. Wah. Taman bunga, guys. Cantik sekali. Tidak sangka di game yang satu ini tidak ada. Salah. Tidak sangka di game yang satu ini ada taman bunga seperti ini. Wadadidau. Lumayan, guys. Lumayan.
Lumayan bagus. Ini boleh jadi game adventure guys, sumpah. Developer, kamu sangat pandai. Dan mungkin kamu akan kasih keluar game-game yang lebih seru lagi. Dan ini game sudah cukup seru lah. Sudah cukup oke lah guys ya. Untuk game adventure. Dan saya sendiri enjoy. Wow. Ternyata itu adalah captainnya guys. Mission sukses. Kita next mission. Tapi mungkin saya akan cek dulu kita punya masa sudah berapa. Sebentar. Oke guys. Ternyata kita masih ada masa lagi. Dan saya baru main sampai 25 menit. Jadi mari kita lanjutkan lagi. Nice. Waduh. Kenapa sedikit nge-lag nih? Why oh why? Udahlah, jangan nge-lag lah. Saya lagi enjoy ini bro. Mampus. Jangan nge-lag bro. Ya. Apa itu? Sepertinya ada yang berkelip tadi guys. Apakah hujan? Wow. Hujan guys ternyata guys. Detail sekali nih game. Waduh, ada hujan juga nih. Wow, sangatlah detail guys. Detail sekali ini game. Walaupun hujannya tidak kelihatan. Udahlah. Mari kita maju lagi. Halo bro. Aduh miss. Sip. Akhirnya dia mati juga. Oke. Kalau ada game adventure lagi seperti ini, maka saya akan main sampai tamat. Sip. So far so good. Dimanakah kaptennya? Pasti dia di ujung sana nih. Oke. Hai. Mati kau. Jangan macam-macam dengan saya, oke? Oke, sip. Ambil. Lumayan. Itu dia tuh musuh kita tuh. Aduh. Oke, satu mati. Oke, itu ada satu lagi tuh. Mantap. Hehehe. Kita bisa bunuh musuh dari jauh guna sniper. Untung kita tidak ketahuan guys. Kalau kita ketahuan, makanya kita akan mati duluan. Sip. Mari kita maju lagi. Maju lagi saudara-saudara. Siapa tahu ada masih banyak musuh lagi yang harus kita bunuh. Sabar. Kita maju lagi nih. Oke, itu dia guys. Sip. Mantap. Kita maju lagi. Oh, itu dia guys. Jangan sampai kita ketahuan. Sip. Mantap. Oke, mari kita maju lagi guys. Oke, itu dia tuh. Aduh. Kita ketahuan. Aduh. Miss. Kau tembak tidak kena bro. Kau tembak tidak kena. Hai. Mati juga dia. Oke, sip. Oke. Kita maju ke depan lagi. Masih jauh kah? Masih jauh kah guys? Sepertinya masih jauh nih. Oh, itu dia musuh kita guys. Sabar. Nice. So far so good. Oke, kita lari dulu. Ini masih lambat nih. Waduh. Kita ketahuan guys. Mau apa kau? Hah? Loh, di mana dia? Guys. Hah?
Waduh, dia tenggelam guys. Tenggelam. Dia tenggelam guys. Waduh. Oke. Waduh. Bro. Aduh. Miss. Oke. Sip. Dapat peluru lagi. Ambil. Lumayan guys, lumayan. Oke. Mari kita maju lagi ke depan sana. Siapa tahu ada musuh lagi. Tuh kan ada hujan kan. Detail sekali guys ini game. Tempat apa itu depan sana? Tempat musuh kah? Maybe. Wah, bahaya nih. Kalau kita masuk ke sana, apakah kita ketahuan? Sepertinya guys. Jadi mungkin kita harus berhati-hati. Mungkin ada banyak musuh di sini guys. Bukan, kita ketahuan. Aduh. Nah, tidur woi, tidur. Oke. Kita coba naik tangga. Tempat apa itu bro? Hai. Zoom dulu. Sip. Mission sukses. Oke lah kalau begitu guys. Kita ke menu dulu. Sepertinya kita sudah main hampir 30 menit ya. Ya kalau gitu. Ini masih ada lagi nih map yang sudah terkomplit guys. Jadi ya, untuk game yang satu ini The Revenge of Sniper Man sampai di sini terlebih dahulu. Jadi di next video kita akan masuk ke map yang terakhir guys, ataupun yang ini, ya kan? Ini sudah, ini lagi nih guys, oke? Sama yang ini. Ini pasti map yang terakhir, oke? Oke lah kalau begitu guys. Terima kasih sudah menonton video kali ini dan kita akan jumpa lagi di next video. Arigato gozaimashita. This is it. Here I stand. I'm the light.